lupa changana lising na connect toraga madu auto da phamal laga gari de pora kai mapi jani kar pitang ni khalaga madu ki paisa la kada boi taraga di mai bin sing halaman simur mapang sing maro bi gano madu di yawi gano haidan ai tham sage ba manipur da akoi ge tha kun ga mapan chupna lan gi chaitheng phangliba akoi ge manipur gi praja miyam bu unagani haidana lakpi gi doriba akoi ge india gi prime minister narendra modi ji na lakpi bada yamna nungai ba madi harau taram na wokchei masida ina thamjani wafam di taseng lak picture bo khongchat asina maram moiraga manipur si hana dongna tangdu leitana hamna peace for coalition aiba ai manipur gi prajami am do wisama tawjage masida ai gi puning da phawrakpa wakhan ama kaktang ai share tawjage chuchanpur da chakpa matam da chuchanpur gi hoji hoji makhoina tawriba preparation si aina shum khanbada relief camp da leiba mayam ama una hangani makoi gi awana mayam ama makoi gi pothuoga prime minister da makoi gi awa mayam wari ri hangani makoi gi nuai to mayam utkani lambi sorok ya da mayam takani amadi lanjina maram oiraga aikoi hoju sik yamna wana lei haidana aikoi laiba praja mayam si laiba prime minister si da utkani haiba moi gi sesho mayam amadi laiba organizer singna madumak tawgani na ai khale adubo aikoi maitai gi di kangla manung sida laga koigi sari sela laga nana kira laga magi mayam se uhanduri bra koigi relief camp da salaga awana mayam se thengaroi dori bra natraga relief camp da leiba mayam se ki sai theng se sumaina lei haiba si makoi da uloi dori bra haibna ai masi ki chingaba ai sada daw amakak sum leija bai tare maramdi paudam bina badi mayam paudam bire prime minister da hana dagi hongni da manipur government gi leaders sing na already paudam maga leira ba ngakani adubu la ingai sida makoi se relief camp da anak pa mada salaga ngahakang awana mayam to share tawruba gi wakalon chi yawi doribra madugi program yawi dabra haibaduma ado prime minister la I haidana aina aikoi gi program miyam da aina haisening ba wafam amana ya maroi ba mana hoi prime minister to unaning bagi mahaku yening bagi unaning bagi lakbadi lakpiyu yawbudi yawiyu tawbudabu tha kun ga mapan sida prime minister lakti haidana aikoi na toina ngangi ba saugi ba warugi ba mayam do madu pomba ko thuoga paisa na kunek beraga paisa piraga lakada boi taragadi ai ni mai bensing halaman singda or mapang singda haijening bodi please isa gi thamoi da amokang khanda biraga madu di saruk yabi ganoba lakpiyu harauna tayam na nungai na prime minister yengjage prime minister gi pason dajage prime minister nang misi kari no kari apago wai hairongge haibi tagi khalagadi okay haiba program se yabiyo tawudabu matamama da koina prime minister da mahakna manipur se hanna yengtabagi lakidabagi koida wagi myam phangi ba checheng mayam du da ngasi sumatagi paisa kharana program je yawi khanba taragadi isada cheli be ido inatre adu ising ga jamana rane prime minister laktore haibagi lairiba bjp gi worker sing amadi bjp gi mla amasing candidate mayamna paisa khomaga raja mayam puraga kangla da phanan gani na khanba taragadi okay makhuina makhui gi duty ni makhui gi leader sing da madu makhui gi mi sing ji uttaba ya da ba pudaba ya da gi duty oiram badi ayeba tawudu praja sing gi di madu tangai phadaba nati praja sing gi di matam ma thamoi da tana thillaga thamoi da yugi ba mayam do ngasi changwana lupa lising amana satpa taragadi tungda horaiba punsida tungda horaiba generation kaya na koi da warugani maitai ama oibagi madu ai ko yam sing nai matam da aseng maitai ama nati boy haninge adani yaragadi please lupa changwana lising na connect toraga madu auto da phamal laga gari de pora kai mapi jani kar mapi tangani khalaga madu gi paisa la kada boi taragadi mai bin sing halaman simur mapang sing maro bi gano madu di yawi gano haidan ai tham sage ba tamoi sing prime minister lai haibagi mahang ngangba mahana kari yumba praja kharagi apaba torongani amadi nungai ba wakhalon ora phaba praja gi makta torongani na thajab leragadi lapiyo yawiyo natragadi please paisa na connect toraga yawi boi taragadi I request you please masi yawi gano masugumba program da yaw bai basa isani isabu thamoi da amtang khanda biu masi yaw da maram samra sada ba haibadu thank you very much lupa changwana lising na connect toraga madu auto da phamal laga gari de pora kai mapi jani kar mapi tangani khalaga madu gi paisa la kada boi taragadi mai bin sing halaman simur mapang sing maro bi gano madu di yawi gano haidan ai tham sage ba